Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi qad akhrajana tahijal fiqri li arbabil hijab. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim. Kami muliakan para ulama, para buya, para umi, para ustaz, para guru, para imam, para khatib, para bilal, pegawai syarak dalam lingkungan masyarakat kita ini. Kami sanjung orang tua kami, nenek mama, tompek batanyo, tompek babarito. Malam dijadikan suluh, siang dijadikan tungke untuk berjalan ke mana-mana. Yang terhormat ibunda kami, amak-amak kami, Majelis Taklim, Persatuan Wirid Yasin, Solawatan, rekan-rekan para pemuda dan para remaja, teristimewa kita muliakan sama-sama badan masjid, badan pembina, badan pengurus, badan penasihat, anak-anak sekalian, para santriwan dan santriwati, hadirin hadirat yang berbahagia. Syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala memasuki minggu yang keempat pada bulan Rabiul Awal ini. Kita diizinkan Allah untuk datang ke masjid kita ini dalam rangka mensyiarkan agama melalui Maulid Nabi. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Assalamualaikum ya Rasulullah. Beliau adalah imam para nabi. Beliau adalah imam para rasul. Beliau adalah suri tauladan buat kita bersama. Ketauladanan beliau malam ini kita coba bongkar sedikit. Mudah-mudahan kita bisa merubah diri kita yang baik bertambah baik. Kenal sedikit bapak dan ibu, saya Kariman Ibrahim. Kariman aslinya Ibrahim, nama ayahanda almarhum. Jadi ayah lah meninggal, amak lah meninggal juga. Jadi yang boko anak yatim piatu. Kalau ada besok pengurus menyantuni anak yatim, abo namu abo cie. Kemudian apa yang disampaikan oleh pembawa acara tadi, ambo dulu sekolah di Pasie, Sabanta, 7 tahun. Jadi dia ambo mendengar muqaddimah dibaca olehnya tadi. Alhamdulillahillazi qad akhrajana talija fi qrila arbabil hija, dan seterusnya. Atau kona lo dia ambo kitab matan sulam tu dulu kan. Itu diajar kami dulu itu matan itu sama ayah kalalo dihafal. Paling kurang 2 baris sampai baris. Sian yang tak dapat rotan pi. Kalalo tu dulu macam itu. Ada guru ambonan maja tinggal di Padang kok Ustaz Mudaris. Sejak tadi yang mau telpon-telpon lah, tak ada aktif tu, ibu juati sekete. Lah lebih 30 tahun tak bersuajinya. Jadi ambo ingin datang kasih ko amak dan ayah, bukan ambo yang disampaikan oleh Pak Ustaz awak tadi, magia kaji, tidak. Tidak. Sumatera Barat ko lumbung kaji sejak dulu sampai kini. Jadi ambo walaupun mengaji dulu di Sumatera Barat, balik kini ke Sumatera Barat, tidak mengaji doh Pak, tidak mengaji doh Mak, mau ulang kaji, lalamu lalupo. Leh paham doh nak? Kalau beliau tadi dari jauh ya, jauh, ambo dari Pasie, itu gurunya dulu sama satu sanad. Sanadnya ke mana? Ke Candung dulu.
Inyek candung Sulaiman Ar-Rasuli. Inyek candung itu bakawan dulu sekolah atau mengaji ke luar negeri ke Makkah. Sia kawannya di Jogja Kiai Haji Ahmad Dahlan. Kalau di NU kawannya Kiai Haji Hashim Asy'ari. Sumatera dikenal dengan Kiai Haji Sulaiman Ar-Rasuli, tapi tidak pakai kiai. Kenapa tidak pakai kiai? Sumatera dikenal dengan Buya. Buya Sulaiman Ar-Rasuli atau dikenal dengan Inyek Candung. Gurunya di Makkah siapa? Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi. Syekh Ahmad Khatib itu menjadi mufti di Makkah lebih 30 tahun. Inyo asli orang Minangkabau. Jadi orang Minangkabau kok bukan orang kaleng-kaleng, Pak. Kan iyo kan? Kan banyak, mohon maaf, akhir-akhir itu putra-putra bangsa mengecehkan, menganggap enteng orang Minangkabau kok segala macam. Tidak bisa, tidak bisa. Boleh petang kau ada olehnya jilbab tak boleh anak sekolah dah. Coba salah seorang wali kota sekolah bangkitnya kan tagak bulu kuduknya sekali. Anak keponakan dan dia cuba-cuba larang tak pakai jilbab ni kan itunya kan. Lumbungnya di situ artinya bapak dan ibu ambo datang tak mengaji, mau ulang kaji. Tak lama dah bisik-bisik tadi sama pengurus sampai jam 2 balik jadilah. Amak-amak sanggup mendongak sampai jam 2 boleh? Apa-apa sanggup? Yang di luar udah ambo sanggup? Ambo tak sanggup. Yang di luar tu amak ayah tak namanya masuk. Bukan tak nama masuk. Tak bisa meninggalkan kau tu. Biarlah tak ba'a tu. Biarlah tak ba'a. Nyodongannya. Kan lagi dengar kan? Good, good. Mohon maaf. Banyak orang bacokak, bacorai kadang-kadang dia merokok tu. Makanya jangan bongi ke orang, jangan bongi. Yang tak tahan dah. Kau nanti di dalam gua ada, jangan mau tengok tak tahan dah. Nengok kawan mai esok dia melele lo liunya bang. Sabanta. Okey. Anak-anak kami yang duduk bagus hadiahnya ada 3. Yang nanti tak bagus duduknya tidak dapat hadiah. Okey. Hadiahnya apa tadi? Umroh ya Ustaz. Umroh. Kan? Yang duduknya bagus anak-anakku dapat hadiah. Duduknya geleng-geleng kiri kanan banyak-banyak cerita, hadiah dikasih sama orang lain. Okay. Kita mulai ya mak ayah ya. Kalau berbicara historis sejarah Nabi Muhammad, tidak abi-abi dah Pak. Panjang sejarah. Walaupun hanya dalam perjuangannya 23 tahun, 23 hari atau 23 hari atau mohon maaf sosial apa nanti sebut. Ya 23 tahun lebih kurang mengembangkan agama. Tetapi sejarahnya kalau dibaca Bapak dan Ibu tidak cukup waktu. Kini ambil seketik aja. Isi kau bahasa kampung awak atau bahasa Jawa atau bahasa Indonesia? Bahasa awak sila ya dah ya, bahasa awak sila. Okey, Bangkok namanya itu, Bangkinang Kuok. Pertama, Nabi Muhammad itu adalah pilihan Allah. Kalau kita pilihan Allah Ustaz, iya, tapi tidak nomor 1. Pilihan Allah. Yang kedua, Nabi Muhammad Habibullah, kekasih Allah. Takkan kujadikan langit dan bumi, surga dan neraka, alam dan seisinya, apapun bentuknya, hai Muhammad, kalau tidak aku sayang kepada engkau. Maka kalau sayang ke anak, tak minta anak dah bagi aja. Kau tak belanja boleh sate ni. Ada piti dan nyemak bok sila. Kau kalau padusi, kau pakai cincin, kau ada cincin mak, kau ya dah pakai. Tahu sama kau cincin mak dulu ada. Pakai sila. Tak diminta dan nak bagi aja doh. Nya dia sayang wak kayaknya. Tapi kalau anak tak sayang kayaknya, apa nya minta tak doh. Tolonglah, dah doh nak ngerti doh. Itu di kampung kami. Nah, jadi Nabi Muhammad Habibullah, kekasih Allah. Sampai-sampai Nabi Adam ketika bayi buati dalam sarugo, bayi bojo hatinya lah.
Kenapa baik buat hati Ustaz? Nyonya surang ni dalam sarugo tanya. Jadi kalau ada kini jemaah inyonya keceknya ke masuk sarugo, orang lain ni ndak lama ke dah surang-surang masuk sarugo tu. Contoh jemaah salafi keceknya inyonya ke masuk sarugo. Yang yang jemaah tabligh inyonya keceknya masuk sarugo. Awak kau bidaah katanya. Inyo je masuk sarugo malu kan lama. Sunyi ya dalam tu. Iko kampung apa nama kampungnya kau pakai tuan? Balimbiang. Seluruh orang di Balimbiang itu dipanggil oleh Pak Wali Kota ke kantornya. Ada acara. Tinggal 3 orang di kampung itu. Nama 3 tu gayanya tu. Cuba lah. Kecek normal ni tak lah. Kecek gilo tak lah. Tu pasal macam orang gilo-gilo alang. Tak ada tahu dah duduk di kadai-kadai tak dibuka. Orang tak ada kami imbau siapa nak diimbau. Begitulah Nabi Adam dalam surga. Tak nyaman. Dikasih Allah Ta'ala kawan. Lalu Nabi Adam lalu Nabi Adam diambil oleh Allah Ta'ala rusuk dan sebelah kida dan lama dan bengkok, itulah dijadikan padusi. Jadi asal padusi itu tulang Nabi Adam sebelah kida yang lama yang bengkok. Maka padusi kau kadang-kadang bengkok coba. Maaf ya mak ya. Itu kan asal usul. Makanya suami tak boleh kasar-kasar sama padusi. Iko semata-semata dibentak, semata-semata marah, semata-semata mereka diberangi. Padusi bukan untuk dibentak-bentak, bukan untuk dimarah-marah, bukan untuk di tangan-tangan. Makanya ada KDRT kini kok. Dulu bongkak hijau-hijau kok. Iyo ibu ni kok ama-ama zaman dulu lah. Kalau mama kini nak inyolan ngarang kawak. Cubalah. Ama-ama kau ndak bukan untuk dibentak-bentak, ndak untuk dimarah-marah, ndak untuk di tangan-tangan. Ama-ama kau untuk dibelai, perhatian, kasih sayang, tanggungjawab. Betul apa ndak mak? Kan dah ada apa tu ha. Ndak pernah lu piti dah galak ni kenyo lainnya dah. Nah, akhirnya begitu bangun Nabi Adam dari tidur, tatagak padusi rancak dah ke inyo. Langsung Nabi Adam nak mengaca je, nak mengaca je. Apa sesi kau mengaca tu ada Ustaz? Mawe awai. Mawe awai. Padahal ngaca-ngaca tu. Tasrahlah, mau pegang. Kata Allah, kata malaikat Jibril, hei Adam. La. Jangan. Kenapa? Nak halal. Haram. Jadi kaca mengaca. Kau kira mah waya-waya kau tak? Kini je dah. Lah sejak dulu kiranya lah mak. Nama waya-waya kau. Tapi kalau mak dulu, ayah dulunya santunnya luar biasa. Balaki ama awak juaya. Duduk di atas sepeda. Ama miriang macam ikut tu. Tak muluri dah. Apa cian pelano kereta. Tak pinggang laki tu. Kan macam itu dulu mak iya tu nak. Buruk jalan tak macam kuancaknya bak aspal tanah je nya. Banyak lumpuh-lumpuh. Rantai sepeda berbunyi dah. Kerak. Begitu apa le kan ndak mau di kayu dah. Lumpuhnya banyak. Yang amak pandai belakang tojunnya. Tu amak dulu santun. Ndak sama je anak muda kini dah bikolah awak baca. Iko ada ngaji lagi mak ayah kau pemanasan ada. Dah kata Allah, hai Adam, kau mau perempuan ini? Mau. Oh kalau gitu kau nikah dulu. Makanya mak ayah nikah itu barang haram dihalalkan. Bagaimana caranya? Ini barang haram. Saya laki, ini perempuan. Saya kepengen, dia kepengen. Kalau saya pegang haram, apalagi saya pakai tambah haram. Bagaimana cari halal ini? Halal. Maka melalui akad. Itulah kata Buya Abdul Somad, tuan guru awak. Bedanya pada akad. Apa akadnya? Ya nikah. Gimana? Mas kawinnya gimana? Ditengok langit. Kata Allah, hei Adam, mandang ke langit. Langit pertama, polos. Langsung ke Lauh Mahfuz. Nampak di surga Firdaus. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itulah mas kawinnya Nabi Adam. Coba Nabi Muhammad belum ada, Pak?
dalam bentuk jasad. Tapi Nabi Muhammad sudah ada. Kenapa? Allah adalah zat. Nabi Muhammad adalah nur. Jadi Nabi Muhammad nurun ala nurin. Dari cahaya Allah. Al-kawakib zuriyah, asyamsu wal qamar, matahari dan bulan. Al-kawakib zuriyah, bintang yang bertebaran. Tengok dalam kitab Barzanji Marhaban. Itu bahagian nur Nabi Muhammad. Lampu kau bahagian nur Nabi Muhammad. Ada dalam diri awak nur Nabi Muhammad. Kalau lagi duit le nur tu, le tarang dia, amu ditunjuk, amu diajak. Nak maunya melawan. Tapi kalau lah padam, tak amu lah dinasihati segala macam. Itulah padam tu. Siapa namanya le Ustaz? Itu ndak umat Nabi Muhammad le tu. Siapa namanya Ustaz? Kawan-kawan Abu Lahab, Abu Jahil, Abu Sufyan, Abu Abu. Namu tunjuk ajar. Wajaknya bongi ke awak. Wapelok ni melawannya ke awak. Ada dari kampung kami banyak macam itu. Amor Rasul di rumah amak-amak je apa-apa kau banyak je mungkin. Nah, akhirnya mak ayah kita potong sejarahnya karena cukup panjang. Nur Nabi Muhammad disimpan oleh Allah Ta'ala. Rahasia. Gelap dunia. Gelap. Oh, tidak ada matahari. Ada. Tidak bercahaya. Ada. Tidak ada bulan. Ada. Tidak bercahaya. Bulan. Ada. Tidak ada al-kawakib zuriyah. Bintang bertebaran. Banyak. Tidak cahaya. Ada. Itu dinamakan gelap Ustaz. Kebenaran tidak terwujud. Disabuilah zaman itu jahiliyah. Kerana orang maliang, merampok, judi, membunuh, teler, morfin, heroin, ganja, sabu-sabu, lem cap kambing, lem cap sapi, lem cap kabau. Coba. Kini mesok lem itu mesok lem cap kambing tu indah orang dewasa sama anak kocik-kocik macam ni kau ketek-ketek. Kayak apa besok pemikirannya? Kayak apa hatinya yang sudah tertutup itu? Nah, jadi dibaca oleh orang di dalam kitab Taurat, dalam Zabur, dalam Injil bahwa besok Nabi akhir zaman akan lahir. Orangnya orang terhormat, orangnya Mekah, sukunya Quraisy, dicarilah oleh orang siapa terhormat di Mekah. Tapi siapa namanya? Abdul Muttalib. Yo punya anak. Yo, siapa nama anaknya? Abdullah. Itu nanti dibaca dia santri-santri awak tadi tu dalam ratib sejarah lahirnya Nabi. Abdullah nama ayahnya, Abdul Muttalib nama atuknya, sampai beko Siti Aminah nama amaknya bunda yang tercinta. Itu ni baca dia anak tadi. Buat uraikan cek-cek beko ndak ada. Nah, akhirnya lah tahu orang boso ayah Abdul Muttalib bernama anak, ada anaknya bernama Abdullah. Besok kalau menikah, Abdullah kojo padusi, dalam kandungan padusi ko adalah Nabi akhir zaman. Baca gabui orang datang ke rumah Abdul Muttalib mencari Abdullah. 10 orang tiap hari nangancak. Tak sama dah hari ko lain, orang besok lain, orang. Situ apa nama kampung situ, Pak? Nah, saya ada tak berdua dengan gancak-gancak dari situ. Dari Balimbiang ko ada berdua dengan gancak-gancak. Di ujung sini ada le dah. Ada nama kampungnya? Datang surangnya surang dengan gancaknya. Begitulah tiap hari berebut Abdullah. Kena besok dalam kandungan isteri itu, dalam perempuan itu adalah Nabi akhir zaman. Baca gabui orang mencari Abdullah. Abdullah sekolah baca gabui orang mak. Hei, mak. Lain cakap bui orang ni Abdullah kampung Masya Allah. Nah, akhirnya mak dan ayah banyak yang mendaftar. Abdul Muttalib ada kawannya bernama Abdul Wahab. Menengok orang datang tiap hari. Kau kiranya Abdul Wahab mencatat juga, menghitung juga. Mengeceklah Abdul Wahab. Anak-anak yang duduknya bagus dikasih hadiah. Yang biasalah anak-anak ketek kau sama je pajak-pajaknya kan. Biasalah ngecek-ngecek kiri ke anak-anak itu banyak. Tapi kalau ada orang tua itu sama lagi. Akhirnya Abdul Wahab ngomong sama Abdul Muttalib, bang. Ikut aja lah bang. Wak nikah sila anak abang tu sebanyak tu orang datang. Dia kau malu sama anak kau bang.
Terjadi ni indak sama produksi sebanyak tu dituduh dia orang anak abang besok. Iyalah ya. Abdullah, ya ayah. Lah yang mau menikah, terserah ayah je lah. Ya, tu hebat dia Abdullah dulu sama ayah. Ayah nak mencari untuk inyo. Kalau Abdullah kini jadi baca pula lah. Berdua sekali bawa dia pulang. Ngok ayah lah bertanya, "Hei Abdullah, siapa yang bawa tu?" "Mana? Yang itu." "Alah, ayah aku nak mengerti itulah ni." Tu Abdullah kini tu. Selesai dia inyo aja. Ayah nak berhitung. Nah, akhirnya mak ayah besok ngumpul lagi. Kata Abdullah, bang, sore ni ndak selesai, ndak putui bang, ndak. Sebenarnya dah iyo, kalau ndak putui dah bang, wak tundalah semalam besok, berfikir awak besok berkumpul awak balik. Itu hebatnya orang-orang tua dulu. Ikonan dia sabut dengan depending bahasa orang kini, besok dulu ditunda. Berfikir awak semalam, berfikir adalah pelita hati, mencancang ndak sekali putui. Berunding tak sekali sudah. Berfikir adalah pelita hati. Maka orang membuat dasar negara awak iko ama ayah. Mohon maaf pada ilmuwan dan cendekiawan. Itu orang-orang berfikir dulu ayah. Dan solat tahajud. Yang duha. Yang zikir. Yang puasa. Yang bertapa sesuai dengan agamanya. Baru lahir Pancasila yang tidak bertentangan dengan nurani rakyat dan tidak bertentangan dengan agama apapun. Makanya kalau ada organisasi sejak dulu sampai hari ini, siapa yang bertentangan itu tidak bertentangan dengan Pancasila, Undang-Undang 45, atau siapa yang organisasi tidak berdasarkan Pancasila, tidak berdasarkan Undang-Undang 45, dibubarkan. Makanya dulu, fa'illam tafalu walan tafalu. Jika kamu bisa buat Al-Quran, buatlah. Musailamah Al-Kadzab itu, buatlah. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna. Kalau jika engkau ragu, tidak apa-apa. Fa illam yastati, kalau engkau mampu, silakan. Bi suratin min misli, semisal surat, satu kalimat jadilah. Tidak bisa. Padahal Musailamah Al-Kadzab orangnya pintar. Tidak bisa. Apalagi adik nini orang tidak pandai baca Quran dah. Itulah dibandingkan dia. La ilaha illallah. Atau dia keluarlah sifatnya. Mana hebat, Muhammad atau Soekarno? Allahu Akbar. Kola negara awak kau. Makin kau ujung negara kau makin sosek. Wak lurin awak lah ditangkoknya. Kau kalau mau sampainya banyak-banyak kau ambon nanti ditangkok tak sampai ke dia udah kau. Tapi untuk awak ketahui, wak ingin meluruskan. Berpikir, maka lahirlah Pancasila, ketuhanan yang Maha Esa. Qul huwallahu ahad. Itu dalilnya. Nah, ama ayah. Akhirnya besok semua awak nak menguraikan Pancasila dah. Ujian Pancasila kini tak ada. Tak ada le mak. Kalau dulu ya merah Pancasila PMP merah tak naik kelas. Kini tak ada. PMP tak ada. PPKN mau dihapuskan. Malah pelajaran agama dihapuskan. Itulah kerja mereka kini. Untunglah ada MDTA awak. Situlah dasar anak-anak awak. Akhirnya besok basulah Abdul Muttalib, Abdul Wahab, Abdullah. Bagaimana bang? Kata Abdul Muttalib. Abdul Wahab. Sianan takana di abang bini anak abang tua. Ancak-ancak sadonya. Dan tak terfikir malam tadi. Tak putui dan bodoh. Sebenarnya lah abang. Abang kan cik mengecek je nyo. Biar ambo japui. Sia orangnya, di ma orangnya. Ambo japui. Kecik Abdul Wahab. Tak putui dia bodoh. Nyonya datang tu elok sadualahnya. Itu kata Abdul Muttalib. Tanya Abdullah bang. Abdullah. Ya ayah. Siana tak fikir dia malam tadi. Siana kejodohan rancak sebanyak tu nan datang. Tasaraya je lah ayah. Dah berubah macam malam batang ni. Itulah Abdullah dulu nak dia milih-milihnya dah. Akhirnya mengecek lah Abdul Wahab. Bang. Wanikan je lah anak abang Abdullah. Gue juga anak ambo bahannya. Kira hebat jo politiknya pak. Tak sekadar anak buahnya dah.
Wahab. Ya bang, ang punya anak padusi. Iyo, si anak namanya Aminah. Lalamong karajo sama ambo nak pernah nampak dan anak Aminah tu dah. Betul bang, anak ambo Aminah tu di rumah aja nyo. Kok keluar sebentar mama lejen motor tu pulangnya balik ni. Tu hebatnya Siti Aminah dulu apa. Ndak sama jo Aminah kini tu dah. Kalau Aminah tu, kau Aminah dulu, kau. Habis tanya Ustaz, Aminah dulu ndak amu keluar rumah, Aminah kini ndak amu tinggal. Ambo masuk perbatasan tu tadi jam 5 lebih kurang. Sampai kasih kok sebanyak-banyak Aminah tepi jalan tu Pak. Entahlah. Akhirnya yang melamar banyak, satu pun tidak terima. Akhirnya menikah dengan Aminah, anak Abdul Wahab. Berpindah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berpindah ke rahim ibu bernama Siti Aminah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak akan kuutus engkau hai Muhammad illa rahmatan lil alamin, melainkan untuk rahmat menyenangkan. Maka Nabi Muhammad lahir ke dunia, belum lahir ke dunia sudah menyenangkan ibunya. Mai wak cerita boleh tagak ke Pak Ustaz? Ketua le boleh tagak ndak? Komnyo ambo ko sama jo apa nama jo pra minyak solar. Makin lama makin nangis. Okey. Tagak sekete. Hamil Siti Aminah. Siti Aminah hamil, ndak sama jo ama awak, mohon maaf amon ndak sama jo ni ambo do. Ndak sama jo bini awak do Pak. Kalau bini awak hamil, makin disapu makin menjadinya. Awak duduk di mukanya, duduk di belakang di rumah itu. Tak dengar ada awaknya. Manga do. Siti Aminah tidak. Kenapa? Karena dalam kandungannya rahmatan lil. Dalam Al-Quran Allah sampaikan wahnan wala wahnin. Orang hamil badannya lesu leti lelah loyo. Betul Allah sampaikan. Makanya ayah-ayahmu, daudamu kalau lahir anak awak atau hamil anak awak, cucu awak, minantu awak, kok bini awak, jangan bongi-bongi Pak. Yo badannya tambah lama tambah loma, tambah loti, tambah ponek-ponek, tambah sakit-sakit. Iyo atau tidak mak? Oh ya mak, iyo atau tidak? Atau kehamil jo balik ya? Kau contoh sih kau. Tengok kamu kau. Kalau orang pandai buat contoh, pasti anak muridnya pintar. Tapi kalau guru nak pandai buat contoh, anaknya madah. Lain nampak? Tadi banyak orang tukang foto. Mana foto tu? Foto lah kau. Oi udah ambo ayah ambo ikonan diraso di ama awak, di anak awak, di bini awak, di minantu awak. Iko hamil, kalau aku macam iko 8 bulan baru kau dah. 8 bulan. Kalau 8 bulan, bibir lah pocah-pocah, badan angin-angin macam ayam moram. Nak dah dapat borek kau tambah borek. Berjalan. Tu berjalan beko. Masya Allah Pak. Kau borek, kau pak borek. Berjalan tangan ke bawah kau dah. Macam iko je dah. Betul bu? Itu kalau 8 bulan. Kalau laka turunnya ke bawah tu, tu tanda 9 bulan. Kau ketuk baju merongkahnya. Mohon maaf. Itulah amak awak, itulah anak awak, itulah cucu awak, itulah ponakan awak, itulah minantu awak dan dirasa. Oi, kalau lah sampai 9 bulan nama ayah, kamano bedo, lalu nak bisa payah, berjalan tambah payah. Berjalan contohnya, kalau tadi berjalan bibir pocah-pocah, tangan kasih kau. Kalau lah 9 bulan tu ayah tak siko tangan leda, kamu usah ke belakang. Rasa kaputui kuah, rasa kaputui. Iyo indak mak.
Itu Pak, awak jam seboleh lah koru-koru awak lolok, berbunyi ongok awak tu. Bunyi payah lolok tak sandar je tu kikip-kikip itu. Bakon dak itu dapat tu. Payah laloknya. Bo mengendeng ke kanan sakit tu lah rusuk. Bo mengendeng ke kiri sakit tu lah rusuk. Bo menyelantang parui tagang. Bo nolong kuih tak kuih malah tui. Lai faham no? Makanya ama ayah jangan bongi-bongi jo ke bini, jangan melawan jo ke ama. Sakit. Iko hamil tu bahasa Arab, bahasa awak membawa. Kamano jo orang hamil pasti dibawanya. Iya tu ndak mak? Ke pasar dibawa, belanja dibawa, mencuci dibawa, masak di dapur dibawa, pergi kondangan bawa juga. Ndak bisa. Tinggal sebentar ya mama memasak ya. Ndak bisa. Siti Aminah tidak merasakan itu. Kenapa? Karena dalam kandungannya rahmatan lil. Awak dalam kandungan amak lah melawan apa mohon hantam tu. Kata amak, tenanglah nak sakit sayang. Ono. Hei, amak ayah pemuda remaja. Malam macam iko kau dianggap malam Senin itu kan lahir Nabi Muhammad dari rahim ibu Siti Aminah. Itu ada 2 orang malam itu angangek dingin badannya Pak. Lihat tahu angangek dingin apa sosiko angangek dingin tu? Sama. Angangek dingin badan apa suawaknya soal angangek dingin tu? Angangek dingin dia. Sulawesi pakai tu. Apa bahasa Sulawesi-nya apa tu? Oh dingin angin. Masya Allah. Kiranya ada nama boleh anak awak kaya. Naknya salah. Kenapa? Mak dan ayah ada 2 orang malam mau lahirnya itu Nabi Muhammad. Ada 2 orang angin dingin badan angin dingin angin. Siapa Ustaz? Abu Lahab dan Abu Jahil. Sehingga mau lahir Nabi Muhammad dipanggilnya itu anak buah. Bahasa pembantu lah. Nah siapa namanya? Suwaibah. Kemen. Kiranya Abu Lahab kan pandai je bahasa Inggeris kiranya Pak. Ada apa Tuan? Coba tengok itu. Cucu saya dah lahir apa belum? Yang mana Tuan? Itu anak Mina yang suaminya Abdullah meninggal dulu tu. Oh, tengok oleh Suwaibah. Belum Tuan? Tengok balik. Kiranya mak dan ayah Abu Lahab angin dingin keluar keringatnya karena yang lahir itu adalah musuh yang besar baginya. Yang kedua, ada terhatar hatinya. Makanya dia suruh Suwaibah, tado tiada dalam hatinya kok ada gembira menunggu kedatangan ponakannya itu. Cubalah tengok. Kiranya dalam ilmu tarikhul Islam, Abuya yang doktor Haji Mawardi, Majelis Ulama, ketua Majelis Ulama, itu pernah menyampaikan bahwa tiap hari Senin Abu Lahab dan Abu Jahil diringankan azabnya oleh Allah karena ada tanda tiak dalam hatinya saketek gembira menunggu kedatangan lahir cucunya, ponakannya itu. Awak disambut dengan solawat, disambut dengan makan bersama, dibaca sejarah Nabi, rindu awak dengan inyo, dibaca lah anak-anak tadi solawatan dia, Masya Allah. Awaknya tonggak bulu kuduk dulu waktu ketek mana awak bisa macam itu. Tunggu sampai ke ketua tadi, dulu awak ketek jangan baca lah kadang-kadang ikol gulung ken sarung kadang lo dari ikol itu nih. Atau semayang musolli faradul mag. Makanya mak dan ayah Abu Lahab, Abu Jahil saja dapat syafaat tiap hari Senin diringankan azabnya Allah Ta'ala. Awak yang siang malam menjalankan syariat, bersolawat tiap kali solat, betul apa tidak? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim. Sebut malam kirim salam. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadika. Tiap awak solat bersolawat. Mudah-mudahan awak yang hadir dan tak sempat hadir, mudah-mudahan besok awak dapat syafaat siang malam dari baginda Rasul. Amin. Bapak ibu pemuda remaja, lahir Nabi Muhammad ke dunia.
Jadi mak dan ayah itu yang dikaji oleh buya kita Dr. Kiai Haji Ar-Razi Hashim SMA. Saya kok dipanggil Kiai Haji. Ambo kadang-kadang borek menerima itu ayah, betul lah mak, borek. Dr. Kiai Haji. Kenapa Kiai pula? Biasanya Kiai itu orang Jawa itu. Iki ada orang Jawa iki? Biro sici loro telu. Oh papanya. Papat. Ya rok popo. Okey, boleh duduk kajap ya. Ya, panik-panik boleh duduk tu gak lah lihat. Dah. Jadi mak dan ayah lahir Nabi Muhammad ke dunia. Oh, beliau sejak kapan jadi nabi? Sejak dulu sudah jadi nabi. Lahir ke dunia itu Allah ingin mempertengokkan, wahai manusia, wahai makhlukku, siapapun kalian, di langit kah, di awan-awan kah, di bumi atau di atas bumi, tengok makhluk pilihanku dan kekasihku. Maka Allah tengokkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir 12 Rabiul Awal, bercahaya sampai ke Yathrib. Yathrib itu apa Ustaz? Yathrib itu namanya dulu Yathrib. Setelah itu ditukar dengan Toibah. Setelah itu ditukar dengan Madinah. Ditambah dengan Munawwarah. Jadi Madinah Al-Munawwarah. Dulu namanya Yathrib. Bercahaya Nabi Muhammad sampai ke negeri Yathrib, ke Madinah itu. Hamba tanya sama mak-mak. Mak. Bu. Kalau ibu mak-mak ono aja tak? Kalau ibu, ayo ni nyo muda je rasa dia lah. Dah dipanggil mak dan bapak ibu terhormat. Dulu mak melahirkan kami ke dunia, ada enggak sampai cahaya kami ke depan pintu? Ke kandang ayam? Enggak ada. Nabi Muhammad nur. Nur asalnya dari cahaya. Maka Allah ingin tengokkan kepada manusia, hewan, binatang, makhlukku yang lain, tengok pilihan manusia itu yang kekasihku. Tengok kayak apa yang kalian tidak tahu selama ini, yang wujudnya tidak nampak, hanya namanya saja, tertulis Muhammad. Oh, mulai Nabi Adam Muhammad sampai Hud, Lut, Saleh, Yakub dan sampai Nabi Isa tertulis Muhammad. Sekarang tengok oleh kalian kayak apa Muhammad itu. Masya Allah, luar biasa. Kalau tengok anak sekali, 2 kali, 3 kali, 4 kali, 5 kali tidak puas. Tengok Omer sekali, 2 kali puas. Lebih kepada apa tengok kan Nabi Muhammad dari belakang kau, dari samping kau, dari muka kau, dari mana wak tengok, tidak pernah puas menengok Nabi Muhammad. Kenapa? Nabi Muhammad lahir rahmatan lil alamin, menyenangkan. Mana Ustaz? Waktu lahir itu mak dan ayah, Allah tengokkan kebesarannya. Oh, tentara Abraha ingin menghancurkan Ka'bah. Tidak diizinkan Allah. Semua tentara Abraha hancur antara Musdalifah dengan Mina dengan burung ababil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashab, hancur. Oh, ni mohon maaf, tiang 1, 2, 3, 4. Kalau Jawa tadi papat, siji, loro, telu, papat. Tak gantung sebanyak-banyaknya lebih 300 Tuhan-Tuhan umat Yahudi, Nasrani, Majusi, bersawak patung-patung, semuanya roboh. Baik itu Hubal, Lata, Lahuza, roboh berkat kebesaran lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Oh, waktu itu mak dan ayah, cahaya nur Nabi Muhammad tadi lewat di sungai, ikan melompat-lompat. Lewat di laut, cahaya tadi, laut apa, ikan melompat-lompat. Lewat di pepohonan, burung berkicau-kicau. Di dalam ilmu tasawuf, kiranya mereka bukan melompat-lompat biasa. Bukan burung itu berkicau biasa-biasa, tapi mereka bersolawat buat baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah
Yasin Habibillah Salatullah Salamullah ala Yasin Habibillah. Mak dan ayah, 2 minggu yang lalu saya tonton di Yaman. Kalau kita awak di Padang iko jalanan gadang simpang ampek di mana Pak Ketua? Pokok simpang ampek yang paling gadang dalam kota tu ada maunya. Itu di Yaman seperti itulah Pak. Seluruh masyarakat di kota dan di kampung itu keluar ramai-ramai ngumpul pada satu tempat solawat Maulid Nabi. Coba begitu menggema suara selawat karena mereka cinta kepada Nabi, ingin bertemu dengan Nabi, ingin menengok wajah nur Allah daripada Nabi, ingin dapat syafaat dari Nabi. Awak kini ada kawan mengecek, walau selawat-selawat ke Nabi itu bid'ah tu tak boleh dok. Lah dikupas tuntas oleh Buya Dr. Ar-Razi Hashim itu. Tapi ingin tengok dalam Al-Quran ada innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Innallaha sesungguhnya Allah Ta'ala wa malaikatahu dan malaikatnya Allah yusalluna 'alan nabi bersolawat mereka atas Nabi. Ya ayyuhallazina amanu, hai orang-orang yang beriman, sallu bersolawatlah kamu, wasallimu taslima, berilah salam kesejahteraan buat baginda Rasul. Makanya tadi dibaca anak kita selawat, salah satu selawat dibaca tu obat hati Pak, tenang pikiran, tenang perasaan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Obat, selawat obat. La yuqbalu syafa'ah, tidak ada yang bisa diterima pertolongan di padang mahsyar besok. Oh ayah tolong ambo, oh mak tolong, uni tolonglah udah, oh ustaz buya tolonglah ambo. Tak diterima pertolongan illa syafa'ah Rasulullah, melainkan syafaat dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Siapa mereka yang dapat syafaat ustaz? Satu, orang yang menjalankan syariat beliau. Maka Nabi Muhammad lahir ke dunia tu bawa kado sama ayah, bawa kado pemuda remaja. Kado apa Ustaz? Satu, kado keimanan. Maka di Mekah itu mak ayah masyarakat Mekah itu, jangan sembah berhala, jangan sembah patung. La ma'bud bihaqqillah illallah, tak ada yang patut disembah melainkan Allah. Kado Nabi Muhammad pertama untuk kita adalah keimanan. Bu, ibu kalau dapat suami yang rajin solat, senang hati tu nak. Dapat menantu yang rajin solat, senang hati pun nak. Dapat laki nak mau ke masjid, dia malu apa nak. Carikan aja bu. Coba keimanan. Mohon maaf. Tagak lo balik. Tadi yang mau donga-donga tadi dari tokoh-tokoh masyarakat awak di lingkungan Musaji iko kakaknya lebih kurang 800 kakak, masya Allah padeknya. Anggap aja lah anak matui. 50 kakak pergi keluar kota, tinggal 50. Nah 5 kakak domam. Damamnya Pak, damamnya. Angin-angin apa badannya tuh? Tinggal 500. Nah 50 kakak tuh mohon maaf datang bulan.
tinggal sampai atu 50. Yang 50 itu beranak ketek. Tinggal sampai ratui. Yang 50 lain, na 50 lain kan sampai ratui doa. Na 50 lain ndak bisa meninggal kadai. Nyo amaknya lah iya kan anak ketek. Siapa dia tinggal? Waktu tinggal 350. Yang 50 lain, ya orang tua-tua ndak sanggup datang ke musajid. Wah, berilah pilihan bebas-bebas, tinggal 300. Kalau 300 ini benar keimanannya mak dan ayah, menunjukkan keimanan itu kuat, istiqamah, datang waktu solat, berangkat ke masjid, Allahu Akbar, atau ronde anak muda sekarang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi kalau orang yang gaya, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Paling-paling amak kau tanya, lazan orang entahlah. Tapi waktu tu lah masuk nampaknya iyo, dia nak dengar dah. Coba yang azan Allahu Akbar. Dengar. Mikrofonnya, sound systemnya mantap. Dengar. Maghrib seorang saruma. Pada kakak hitung tadi tu 300. Nanti 300 itu lah awak bagi-bagi tadi tu toleransi awak tu pak, toleransi. Ndak pak, adanya nak ketek sama je pajak-pajaknya pak. Tapi kalau ikut lah maknya berarti sama-sama amak dia pajak ke. Lanjut. Coba satu orang satu rumah Isya, satu orang satu rumah subuh, satu orang satu rumah. 300 isinya Pak. Maghrib, Isya 300, subuh 300. Masya Allah. Kalau sempat, Allahu Akbar, Allahu Akbar. 2 orang satu rumah. Laki bini. 2 orang sarumah. 2 orang sarumah. Berdua sarumah. Nama tu isinya Pak. Kalau sempat datang do anaknya surang, malah tui Pak. Coba. Ini masjid luar biasa mak ayah. Perjuangan mak semuanya, perjuangan pemuda remaja, perjuangan orang-orang tua saya. Walaupun ada yang mengandil-andil, itu mereka yang mengandil-andil itu penguruskan dia, ketua bangunan kan dia, ketua inilah, ketua itulah. Tidak ada gajinya. Tanyalah. Ketua pembangunan ikut mengawasi kerja, beli ini beli itu. Berapa gajinya ketua itu? Tidak ada gaji. Coba menunjukkan kado diberikan oleh Nabi Muhammad. Hai umatku, kuatkan iman, gigit dengan rahang kuat-kuat, jangan sampai lepas, ditarik pun tak tanggal, gigi yang tanggal. Begitu pegang agama kuat-kuat. Makanya mak dan ayah, orang kuat keimanannya akhir-akhir zaman ini berhasil. Tidak ada yang tidak ada yang dimalukan dengan orang lain. Tidak ada bisa disogok-sogok. Patangko siapa nak mau basunti, dapat boleh dari kepala desa. Tidak mau basunti, anda dapat boleh dah. Lah hilang lo iman. Tu di kampung kami, Pak, di kampung kami. Kalau di Sikom merasa lebih parah dari itu lah. Iya pun tak? Yang iyo naninda. Dulu mak, saya ni kan orang kampung saya ni. Saya rasa udah apa-apa ama-ama orang kampung jonya kok. Cuma gaya kota. Dulu di kampung saya banjir. Kalau banjir tu siko apa suawaknya tu? Ndak sarok, sarok atau sorok? Oh dalam. Banjir, malah 1 meter dalam rumah, malah lebih sampai kali awak macam itulah luai dalam waktu 2 hari, 3 hari, 4 hari banjir melanda rumah awak. Masuk ke 5 hari baru saya lewat sampan kepala desa bawa bantuan. Cik rumah dapat cik supermi, cik rumah dapat cik supermi. Awak berlima beradik kakak, tambah amak juaya berdua, bertujuh. Cik dapat superminya aman ya mak awaknya Pak. Nah, do cokak-cokak do dimasak je supermi tu dia mak awak nan congok dapat 3 sendok, ni ndak congok tinggal airnya leh. Kini bantuan, bore dapat 10 kilo, talu ayam dapat sepapan, supermi dapat sekardus, minyak tanah 1 kilo, tapung dapat 1 kilo, gula dapat juo. Apa cokak je leh Pak.
Yang duduk elok-elok dia bagi hadiah. Yang ndak amu duduk elok-elok tak dapat hadiah. Ustaz. Bekonya dapat hadiah tapi nya dirubah-rubahnya duduknya ya. Ditukar ke orang lain. Catat Ustaz. Mak macam itu je mak. Ada ayah kena lain duduk je lagi kuih ke mak. Mak kau dan heran tengok mak kau pak iya. Awak aja hani ndak ada keraja awak dah ndak jo selesai awak beribadat. Yang amak kau banyak kerajonya. Membuat kuih le, memasak nasi le dan beribadat jo ndak jo tinggal-tinggal tabah ala kode dia amak kau iya heran tengok mak. Tolongnya pulang dah banyak saruk di rumah kerajo kan dibuat dia dah pak. Awak tiba rumah lah, solat lo. Inyo nak melipik kain lainnya masuk piring lah dengan iko lah. Iya tu nak mak. Itu mak kau jemong bongi jo ke bini. Nah, mak bapak ibu terhormat. Begitu orang imannya kokoh. Iman memang tak tambah. Iman memang tak bisa dilihat, tapi bisa dibuktikan. Bilal bin Abi Rabah dihimpit dadanya dengan batu besar oleh Abu Lahab dan Abu Jahil. Hei Bilal, kamu ngikut Muhammad? Iya. Kamu nyembah Tuhan Muhammad? Iya. Tidak nyembah Tuhan kita yang tergantung di Ka'bah lagi? Tidak, itu bukan Tuhan. Allah Ahad. Allah Ahad. Dihimpit dengan dada besar di Mekah di padang pasir tandus itu pak. 3 hari 3 malam jangankan makan setetes air tidak masuk kerongkongan Bilal bin Abi Rabah. Bertahan. Ahad. Makanya dalam riwayat disampaikan mak dan bapak ibu terhormat, belum meninggal Bilal bin Abi Rabah, terompahnya sandalnya ala terdengar dari Rasulullah dalam sarunggo. Coba bayangkan ya. Terompah aja masuk sarunggo, pak jangan kan Bilal lah. Kalau awak jangan terompah, awak je nak tontu masuk sarunggo. Betul atau tidak? Bu. Ibu kalau meninggal besok masuk sarunggo atau masuk neraka? Cuma angkat tangan kan masuk sarunggo je, angkat tangan. Orang yang masuk surga, orang yang baik, dosanya tidak ada. Orang yang masuk neraka, yang dosanya dia obok-obok dulu. Bak kata Buya Abdul Samad, dia obok-obok dulu. Amak-amak berdosa atau tidak? Bu, amak-amak berdosa? Coba angkat tangan dan tidak berdosa. Regu A dulu, regu A. Anak doang angkat tangan berarti berdosa. Regu B? Berdosa juga. Regu C? Berdosa juga. Ustaz, janganlah kami juga amak-amak pedusi kau ditanya. Apa-apa tu ditanya banyak. Kau kami taruh je Ustaz. Oh ya mak, cubalah dia sejak duduk bersandar tu tengoklah dah mak tu. Tak perlu ditanya mak wajah-wajah berdosa je. Tak ada ni tak berdosa termasuk ambo. Yang tak berdosa Rasul maksum, orang terpelihara. Awak banyak dosa, maka ada taubat. Nabi Muhammad berikan modal dulu, modal keimanan. Dalam perjalanan awak kiranya ada dosa, ada pahala, ada dosa, ada pahala, ada dosa, ada pahala. Umat Nabi Muhammad istimewa. Inilah kado diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad untuk umatnya apa? Umat engkau hai Muhammad, bila silap, bila salah, buat dosa, suruh bertaubat kepadaku. Suruh bertaubat. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Hai yang beriman, taubatlah kalian sebetul-betulnya taubat. Maka Nabi Musa alaihi salatu wasalam, inyo nabi, inyo rasul, tapi inyo meminta ke Allah Ta'ala menjadi umat Nabi Muhammad. Apa kata Nabi Musa? Ya Rabbi ij'alni li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, tolong jadikan saya umat Nabi Muhammad. Jangan jadikan aku Nabi. Jangan jadikan aku Rasul. Cukup saya menjadi umat Nabi Muhammad. Jadilah ya Allah. Kenapa? Umat Nabi Muhammad mulianya luar biasa. Umat Nabi Musa bila bersalah, taubat, bunuh. Bunuh diri pak. Bunuh diri. Kalau tidak sanggup bunuh diri, berarti belum taubat. Umat Nabi Muhammad tidak. Cukup istighfar, menyesal, tidak mengulang lagi. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Oh, saya tidak irama itu, Ustaz. Kayak enak saya rasa irama-irama orang Jawa itu. Ya Rapopo. Astaghfirullah Rabbal baraya.
astaghfirullah minal khotoya. Oh, itu rasa yang enak. Tak apa-apa. Tapi kalau macam itu nanti, yo jangan awak sambil berjamaah lo, jangan imam belum berjamaah lo lama macam itu. Astagfirullahaladzim, sampai setengah jam astagfirullah. Berarti imamnya banyak dosa. Tobatnya. Ada waktunya, ada tempatnya. Buatlah tompi awak masing-masing. Makanya mak dan ayah buat kado. Banyak dosa kita. Yang kemudian apa lagi? Nabi Muhammad kasih kado untuk umatnya. Siapa yang banyak solawat, itu akan dapat syafaat. Mak dan ayah, kalau saya ajak baca solawat, mau apa tidak? Mau? Suara ayah belum. Bapak dan ayah, kalau kita baca solawat, mau apa tidak? Silakan berdiri. Silakan berdiri. Yang berdiri dapat syafaat, yang tak mau berdiri tak dapat syafaat. Mak dan ayah kami yang tak sanggup berdiri, boleh duduk saja, tak apa-apa. Karena uzur. Begini Bapak Ibu, rekan pemuda remaja, ada umpama protokol kita tadi memanggil Bapak Ibu hadirin yang terhormat, rombongan bupati memasuki pekaran masjid kita. Diharapkan pada kita mohon berdiri. Kata pembawa acara, kira awak tak gak awak tahu ani acu tak acu aja. Bupati aja datang siko awak hormati dengan berdiri. Kini ayah ambo, ama ambo, atu-atu ambo, buya ambo yang dulu mungkin pernah masuk tarikat, masuk suluk, masuk berkhalwat, ya tolong hadirkan roh Nabi buat kita bersama. Bagi Allah tak satu pun yang mustahil. Orang kirim salam dan salawat buat Nabi di Madinah, langsung ke makam beliau. Kita jauh dari tanah air. Bagi Allah tak satu pun yang jauh. Jauh tak merenggang, dekat tidak bertaut. Begitulah bagi Allah. Apalagi hambanya yang berselawat untuk pilihannya, kekasihnya. Tentu inilah yang ditunggu-tunggu oleh Allah. Dan kita apalagi. Besok tidak ada pertolongan dari siapapun melainkan syafaat baginda Rasul, tentu orang yang berselawat kepadanya. Mak dan ayah rekan pemuda remaja yang bisa ikutkan saya, ikutkan saya. Yang tidak cukup dengarkan saja. Dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim, kita berselawat. Sallallahu ala Muhammad sallallahu wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu minan nar ya Allah ya Rabbana adkhilna al-jannatal ula ma'an nabiyikal Mustafa amin ya Allah taqabbal minna sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika
ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Terima kasih, silakan duduk kembali. Bapak Ibu, rekan pemuda, para remaja yang terhormat. Kemudian laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Nabi Muhammad tauladan yang baik. Gimana? Pertama, dalam rumah tangga lunak lembut. Fa bima rahmatin minallahi lintalahum. Dengan rahmat Allah kamu berkasih sayang. Nabi Muhammad di dalam keluarga menunjukkan contoh yang baik, elok-elok, lunak lembut. Balik Nabi Muhammad dari masjid, kemalaman, tiba di rumah Siti Khadijah lalu, dia ketok pintu. Assalamualaikum, tak ada jawab. Dia ketok lagi kedua, tak jawab. Yang ketiga, dia ketok lagi, tak ada jawab. Dibantang dari Rasulullah sorban di luar, lalok Rasulullah di luar. Mainget janta kajuit binyi larut malam jago. Macam itu hebatnya Nabi Muhammad. Tapi kalau Muhammad kampung oh jangan ditanya lah lepas. Tanggalin sel pintu tu tangga. Sekali je lah, oi buka. Ndak je, nak ingat tensi, nak ngarati ni. Nah, pulang Rasulullah dari musaji, diludahi oleh Abu Lahab dan Abu Jahil. Abu Lahab yang kampek nak kalimah dan kanam, tak ada Rasulullah ludah lain. Balik Rasulullah, apa kata Rasulullah sama Siti Khadijah? Yang, iya bang, coba bayar yang kabinyi pak. Jadi ya yang kabinyi kau ndak kini, jangan sejak dulu le pak. Ambo bayar yang kabinyi, ambo tengoklah kalau tak percaya, tengoklah lah. Iya bayar yang ambo, cuma awak kau nak salahnya kau kabinyi orang bahasa yang yayangnya. Kabinyi awak apa kau ya kaunya ni. Tabalik aja. Nabi Muhammad tak kayak begitu, kasih contoh. Kabinyi yang iya bang, awak buatlah macam tu apa nak lama dah awak udah. Ya pi. Oh awak dalam kota, mama, ya papanya ni. Atau lenunak dari tu, mami, ya papinya ni. Ada separuh panggilan boleh nak papa? Mam, iya pap. Kok macam itulah binyi ke awak? Ada je piti dalam kau basetor kayaknya basetor. Ikon dah. Coba apa tauladan Nabi Muhammad untuk masyarakat Ustaz? Siti Khadijah mana tauladannya? Masya Allah. Nabi Muhammad tangannya tangan pemurah. Tiap hari bersedekah, tiap hari bersedekah, tiap hari bersedekah. Tak ada lumpangnya pak. Oh Siti Khadijah, apa yang mengerti? Tak perlu dipanggil minta-minta dari Rasulullah. Balik Rasulullah nampak wajah Rasulullah ada kebutuhan. Kata Siti Khadijah, bang. Kau cincin ambo bang, jual lah di, jual lah. Bangunlah kamu saji, ya. Kau ada apa galang ambo ada jual lah, bangunlah sekolah tu, ya bangunlah. Macam itu Siti Khadijah. Bang. Kau apa bawa rantai ambo kau jual lah. Atau ada semangkuk ketek, amin selalu dalam tu jual lah. Boleh ke tombak, boleh ke panah, boleh ke apa untuk berparang ya Rasulullah. Macam itu Siti Khadijah. Jadi amak Siti Khadijah kau, amak kau, amak kan banyak amin amak kau. Ada 20, ada 30, ada 50 amin amak. Kubiak si kau kubiak namanya apa? Kubiak namanya Ustaz. Amak punya ame 2 balik, amak punya ame 20, ada 30, ada 50. Kau biar amak kau banyak kau kan ada amak 150 orang kau, 80 orang yang punya ame. Kau biar samia serang. Amak kau biar lah. Ini kau biar lah seketek. Nan tante kau biar lah seketek. Ni orang awak kau ada lah, nyawa lah jole awak bau ni, bakakak, bama ete. Tante, alo we lu bang hidungnya dah pak ne. Ambil 1 MS, tanam di madrasah yang mau dibebaskan itu. Samia surang. Harta bila dibelanjakan untuk makan, itu semuanya menjadi kotoran.
Belanja bila ditinggalkan, mati besok. Menjadi rebutan. Barabui anak cucu. Ada kadang-kadang minantu. Lobio lo parahnya dari anak awak kadang-kadang lepak. Amu aja karo tu tengok abang kau tu sadonya dia bawanya. Lah tiga lain lah pi yang kuitnya. Tu adik kau tu bawa meja sado dia bawa. Kau anak kalau bawa anak kan ambil dia semua de minantu tu bini awak pak. Kiranya minantu kau adalah celaka kiranya. Iya, harta bila diwakafkan ke jalan Allah, itulah yang akan menjadi pertolongan. Jangan banyak mak simpan-simpan, mak untuk apa banyak simpan-simpan. Cuma dipakai silakan, tapi berikan ke jalan Allah. Coba. Ku biak suami seorang, 40, ku biak ciak. Ciak jadilah, tak 40 orang mak. Ambo orang-orang pemurah-pemurah je, ku biak ciak jadilah. Lagi ke pengurus ko. Oh kumpul dia mak kan ada ketua majlis taklim atau kau ketua dan ciak saku biak ketek dan kau saku biak ketek. Pasti diganti oleh Allah. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ay ya'tiyadakumul maut. Sebelum datang ajal merenggut nyawa. Coba, kalau ndak percaya ama ayah diganti oleh Allah dan lagi contoh. Iko kayu ada di muka rumah awak pepohonan, rindang daunnya, cubalah patan cie atau dipatok je parang atau digergaji. Besok batu ni cie 2, 3, 4, 5. Ya tu ndak? Makin banyak awak patahkan itu makin banyak tunenya, makin banyak awak agi itu makin banyak ganti Allah Taala. Iko nak doa mes ketek tu apa iko dangan amal tik lontiak tangannya tu. Ndak macam lihat orang sambil duduk macam ikut sambil ngeluar pisang. Sementara cucuk lewat hidung. Ndak tahu mak-mak di kampung kami, pak kampung kami. Kalau si kau merasa parah dari itu le pak. Kini tidak. Ambil satu emas, yang dua lebih bagus, yang banyak lebih afdal. Kenapa? Itulah air yang berada dalam kolam. Kalau air itu mengalir, air ini akan jernih, sekelilingnya akan subur. Tetapi bila air berada dalam kolam, tidak dialirkan, hanya dalam kolam itu saja, air akan bau dengan sendirinya dan sekelilingnya akan gersang. Harta tidak dibelanjakan jalan Allah, tak ada makna, tak ada manfaat. Ini beruntung orang berwakaf, ada semen, ada plafon, ada bola lampu, ada granit, macam-macam lah. Apalagi yang tadi saya tanya ni, tenaga masyarakat gotong royong itu luar biasa. Ambo menengok kini di mana-mana kata orang dulu amak-amak masuk banyak masuk neraka. Ambo tengok enggak? Mungkin amak-amak masuk banyak surga. Dan pemurah aku amak-amak, nama piti amak-amak, nama nyumbang amak-amak. Ya kau gayanya aja kau gayanya aja. Dompetnya le tambah tapi karate sih dalamnya. Yang iyo aja naninda. Oh bagi kita yang ada rezeki, alhamdulillah. Gimana? Keluarkan dari bank itu, ambil, pasti diganti Allah. Orang yang berutang dijalankan, berikan Allah Taala itu lancar utangnya, dibayar utangnya ke awak. Dan ikon dah sang-sangkul lama nak benar semua dia gitu ke awak. Do Allah berikan jalan. Atau mudah enggak tadi 300 juta ketua. 300 juta seketeknya dong. Awak siko berapa kakak tadi itu ambil semeter surang serumah. Nya nama mati kakak siko tadi. Hanya membutuhkan situ 100 berapa meternya? 100? 180-nya. Awak rabui lah cabai tu. 1,5 meter cik rumah jadilah. Jadi besok mati awak gali tanah 1,5 meter, dalam tanah 1 meter dan 1,5 meter macam-macam itu lah tu. Kalau ingin lawang 2 meter pas terlentang dalam. Oh ingin raudatun min riyadil jannah, bagikan taman surga, ambil 5 meter, ambil 10 meter pakai granit. Itu logikanya begitu amak dan ayah. Makin banyak awak bertanam, makin banyak menuai hasil. Tidak pernah bertanam, jangan mimpi menuai hasil. Tapi yang mau yakin dan percaya, mau saji awak kau lah biar kurang 1 tahun gagahnya. Lawak uni lawak pakai bersama. Apalah itu? Seketik surang selesai. Oi don sana ambo mandanga di Pekanbaru, di Jambi, di Jakarta, di Palembang, di Bogor, di Batam, di Malaysia. Yakin ambo mereka ingin niat nak ikut juga. Ya sebab mereka itulah rindu dengan kampung halaman. Betul atau tidak? Serukan suara kita kepada mereka supaya mereka membantu kita, supaya kita sama-sama masuk surga. Amin. Demikian amak dan ayah yang kami suguhkan, masih banyak lagi. Biarlah para buya dan para ustaz kita yang menyampaikan. Karena hari sudah sampai jam 12. Kurang 2 jam. Iya, betul atau tidak? Lah jam 2 balik kurang. Anak-anak yang duduk dengan bagus dikasih hadiah. Yang tak bagus pindahkan hadiahnya.
Demikianlah mak dan ayah pemuda remaja, semoga bermakna manfaat. Doa dari mak ayah sangat kami harapkan karena perjalanan dakwah cukup banyak. Demikian dan terima kasih. Bila ada silap dan salah kami menyampaikan, mohon maaf dan minta kehadiran Allah. Semoga kita dapat bertemu dan bersua kembali pada waktu dengan lambang yang tidak sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.